Jwarha, ulibele ukuthi thaxa apha masihambe siyosambe siyotheza. Ndithe thaxa kaloku. Masihambe, Jwarha. Into yaziyo kulala. Baloku uhlutha utyila isonka. Lale mini. Sihambe siyogawula ke ukulibele kulala. Idla ngobila ebunzelayo. Hey. Masihambe siyogawula tata. Masihambe. Masihambe siyosebenza. Jwarha, uyathetha ungqayimbane. Jwarha, Eh? inyawo phambi kwelinye, izithende emva. Sabe? Ndiphethwe masa. Ke ngoku mama uzovala indlu. Hamba nosihamba. Ulapho nje Jwarha, vala indlu le. Tyhini, caba sekunzima novala indlu le. Yena sithinzile kani ndiphatha kanje. Kuyasetyenzwa, kuyasetyenzwa. Uthe ubaba kasasitoti. Naye lo Eskom usenzele yakhe into ngoku. Kanti uEskom. Oko umbane uyamthatha. Tata, Eh? ndinomfazi mna. Owam umfazi umdala. Eh? Ndinomfazi mna, owam umfazi umdala. Kanjani umncinci kangaka okwathini? Uthi uthini angqayimbane? Mna ndinomfazi mna, owam umfazi umdala. Eh? Mna kundilobelele yena tata. Ukhuphe inkomo eyi-1 per plant. Uthini angqayimbane? Baby. Eh? Uthi baby? Ewe. Uthi wathi baby kum. Inzima kwethini le nto ithetha? Eh? Akenyanga baninji. Eh? Baninji. Uthini angqayimbane? Baninji abafazi bam. Ani nawe tata wena ubunomfazi omnye ngathi yizoli. Kanti engqayimbane uyaxoba ungumntana phofu? Hayi, awuziqondi wena uba unomfazi. Ndinomfazi wena Nozinzile. Umncinci ingqayimbane funeka ufunde kuqala. Ha, umngakanani uNozinzile kunawe? Engqayimbane awunokwazi uba nomfazi umncinci kangaka mani. Hayi, mama, kutheni wakhalaza kangaka? Mama, kutheni wakhalaza kangaka? Ingathi ungozi yazo siya kwatata uRhadebe. Nade nandikhaba, nandikhupha endlini. Uthini angqayimbane? Ukuthi ndithini yayazi? Nozinzile. Hamba Jwarha, hamba, hamba, hamba. Ndanditheni Nozinzile ngohamba ubhanqe Nozinzile. Engqayimbane Vala umlomo. Vala umlomo. Thatha ingathi unempempe ngqayimbane. Hayi, inoba nguwe lo. Ah, uyakhawuleza xa uthi Rhadebe. Njengoba ndikucotha xa ndisithi ndiphakela ukutya nje. Hayi mani. Nozinzile phambi ndikulahlile wena. Tek man. Awuthezi nje wena Jwarha. Ufuna yonke into yenziwe ndim. Tek nyezi ntoni? Tata, umthimni lo. Omphi wathini? Lowa. Oh, ngumlungu mabele mntanam lowa. Kuthe ndiyabona amabele. Khona umthi uyakwazi ukhumsha. Khona umthi uyakwazi ukhumsha. Kaloku ngumthi nje ngqayimbana. Ndizoyazela phi uba wakutshela ukuthi kuthiwe ngumlungu mabele. Khawuhambe, hambe. Uyamazi ukuthi ngumlungu mabele kaloku. Zawuxelelwa ngabantu abaya- Kusenza yena pha kwanonasila naJwarha. Yena kwehleli pha. Yabona yena uyabasa, uyacaca uba unomyeni. U-Eskom. Intaka nantsi. Hayi ibetsha leyo. Hey, ngqayimbana. Oh madoda. Ibethile tata. Irayithi, yitye. Yintoni kwathini wanaba? Hayi, ndiyazityekela mna. Oh. Oh, ha-a. Jwarha, Jwarha. Khawucande apho emthini. Azikho ezi nkuni. Hayi, azikho mntakababa. Khwela mthini, Jwarha. Ikhwele mfazi, qha ndixakwe kusaka. Mandikubone. Uyalo mfazi. Hayi kubi. Iyasebenza indoda kaNonasile pha. Eh? Iyasebenza. Iyajawula. Njengoba wena ulithaxalala nje, Jwarha. Eh, wena Into yaziyo kulala apha emini. Mama, Yho. nangu utata uvela intaka. Hayi mama. Betha intaka le ngqayimbane, betha intaka. Ndibethe mama. Betha, betha ngqayimbane, betha. Tata ndibethe. Ewe mani betha. Nantsi. Jwarha, yintoni ngoku? Yho, hayi. Azinzile. Yintoni, Jwarha? Oh. Oh. Undibethe kutata, aqaqamba. Yho. Yonke. Uyibethe yonke. Ndiqinile tata nje. Hayi mani. Jwarha, yima, ndibona kahlitheni ngathi uphantsi nje. Hayi unyana ubethe yonke. Jwarha, ndifuna iinkuni mna. Hayi masigoduke mfazi. Hayi Jwarha, soze. Othenga ipalafini. Yho hayi noyimela. Iyaqhuma laa flame ke Jwarha. Iyaqhuma laa flame. Hey mani. Eh? Ndiyibethile kaloku yasuka mfundi. Yho. Hayi. Yho. Ndiyibethile. Jwarha ucebisa ntoni ngezikuni? Sigoduke nosinzini. Ucebisa ntoni ngezikuni Jwarha? Sigoduke nolali. Hayi. Sihambe. Othenga ipalafini. Iflame iyaqhuma Jwarha. Ah, masihambe nozinzini, masihambe. Oh. Yho. Bethe yona. Yintoni Jwarha, intoni? Bethe yona. Ubethwa ngumntana.